Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga sehat selalu dan senantiasa dalam lindungan Allah Ta'ala. Amin. Dalam masa pandemi ini, untuk pembelajaran kita masih seperti semester kemarin, yaitu menggunakan metode BDR, belajar dari rumah. Untuk itu, dimohon kerjasamanya dalam hal ini. Pertemuan kali ini yaitu tentang napas dalam dan batuk efektif. Napas dalam. Pengertian napas dalam yaitu merupakan bentuk latihan napas yang terdiri atas pernafasan abdominal yaitu diafragma dan pusat lip breathing. Tujuannya, pernafasan abdominal memungkinkan napas dalam secara penuh dengan sedikit usaha. Kalau pusat lip breathing membantu klien mengontrol pernafasan yang berlebihan. Dari napas dalam ini membantu pasien yang kemungkinan kesusahan bernafas sehingga bisa mengontrol pernafasannya dengan sedikit, sehingga membantu pasien yang kemungkinan kesulitan untuk bernafas dengan usaha sedikit membantunya untuk memperoleh pernafasan yang normal. Indikasi napas dalam yaitu retraksi ekspansi dada. Misalnya, pada klien dengan asma dan bronkitis atau klien pada tahap penyembuhan setelah pembedahan. Pasien-pasien post-op biasanya mengalami gangguan pernafasan. Oleh sebab itu, sebagai asisten perawat bisa membantu dalam pernafasannya. Prosedurnya yaitu, yang pertama, atur posisi yang nyaman bagi klien dengan posisi setengah duduk di tempat tidur atau di kursi atau dengan lying position, yaitu posisi berbaring. Selanjutnya, fleksikan lutut klien untuk merilekskan otot abdomen, yaitu otot-otot pada perut. Kemudian, tempatkan 1 atau 2 tangan pada abdomen tepat di bawah tulang iga. Selanjutnya yaitu tarik napas dalam melalui hidung. Jaga mulut tetap tertutup, hitung sampai 3 selama inspirasi. Kemudian, konsentrasi dan rasakan gerakan naiknya abdomen sejauh mungkin. Tetap dalam kondisi rileks dan cegah lengkung pada punggung. Kemudian, hembuskan udara lewat bibir, seperti meniup dan ekspirasi secara perlahan dan kuat, hingga terbentuk suara hembusan tanpa mengembungkan dari pipi. Selanjutnya, konsentrasi dan rasakan turunnya abdomen dan kontraksi otot abdomen ketika ekspirasi. Hitung sampai 7 selama ekspirasi. Lalu, gunakan latihan ini tiap kali merasakan napas pendek dan tingkatkan secara bertahap selama 5-10 menit. Dilakukan 4 kali sehari. Latihan ini dapat dilakukan dalam posisi duduk tegap, berdiri, dan berjalan. Selanjutnya, pengertian dari batuk efektif. Merupakan latihan batuk untuk mengeluarkan sekret atau suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Dari batuk efektif ini, supaya pasien tidak mengalami kelelahan dalam kondisi batuk. Persiapan alat untuk batuk efektif. Yang pertama, kita siapkan kertas tisu, kemudian bengkok, perlak pengalas, seputum pot berisi desinfektan, air minum hangat. Prosedur pelaksanaan batuk efektif. Yang pertama,
jelaskan tujuan dan prosedur. Terlebih dahulu kita harus bisa menjelaskan tujuannya kepada pasien supaya pasien bisa melakukan dengan baik dan benar. Kemudian, mencuci tangan. Tujuannya untuk mencegah terjadinya infeksi antara pasien dan perawat. Dekatkan alat ke dekat pasien. Selanjutnya, jaga privasi pasien. Kemudian, persiapan pasien. Yang pertama, instruksikan kepada pasien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen. Latih pasien melakukan napas perut. Menarik napas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut tetap tertutup. Selanjutnya, instruksikan kepada pasien merasakan mengembangnya abdomen. Tujuannya untuk mencegah lengkung pada punggung. Instruksikan kepada pasien dengan cara menahan napas hingga 3 hitungan. Instruksikan menghembuskan napas perlahan dalam 3 hitungan, yaitu lewat mulut, bibir seperti meniup. Kemudian, instruksikan kepada pasien merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi dari otot. Lalu, pasang alas atau perlap dan bengkok di bangkuan pasien bila pasien duduk atau di dekat mulut bila pasien dalam keadaan tidur, yaitu dengan cara tidur miring. Selanjutnya, instruksikan kepada pasien untuk melakukan napas dalam selama 2 kali. Yang ketiga, ketika inspirasi, tahan napas dan lakukan batuk dengan kuat. Kemudian, tampung lendir dalam sputum pot. Setelah selesai, rapikan alat, cuci tangan, dan yang terakhir yaitu lakukan dokumentasi. Sekian penjelasan dari latihan napas dalam dan batuk efektif.